Leh anăn găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei jih pul ah msĕ si klei mrâo jing hruê mbruê, snăn hruê 17, mlan 7, thŭn 2022, snăn klei mrâo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Msĕ snăn, hmei čiăng hưn mdah, hmei čiăng hưn mthâo kơ găp djuê nuê pul, kơ jih jang anak Đêga ala dap kngư jih jang drei dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam, leh anăn ti ala čar Mi, ala čar Canada, lu boh ala čar mkăn đa đa, msĕ snăn. Snăn ơ găp anei jih pul, msĕ si ti hruê kâo lač ti dlông mrâo anei. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kăm ghă ti krah ƀuôn Êa Khĭt, amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, amâo brei đăo kơ Krist ôh. Jing msĕ snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei mâo mă asăp msĕ si Yuăn lač, ghi âm, âm thanh snăn jing ĭt hriê kơ hmei tinei thâo. Snăn kơ jih klei anăn, găp anei jih pul ah, kơ klei Yuăn kăm ghă drei mâo bằng chứng. Dŏ anăn si ngă, kâo tuôm lač lu blư̆, ơ găp anei jih pul. Yuăn klin Việt Nam, knŭk kna Việt Nam, ñu tuôm ƀuăn leh hŏng kbŭt čar gŭm. Ñu lač ya klei čiăng đăo, êngiê amâo mâo kăm ghă ôh. Hlăm tŭt 18, điều 18. Si ngă drei ƀuh ară anei hĭn, ti krah ƀuôn Êa Khĭt si ngă ñu lač, ñu kăm ghă amâo brei đăo. Ñu lač thông tư mâo leh, knŭk kna Việt Nam cho phép leh, đăo hlue klei khuôn khổ dŏ knŭk kna Việt Nam, dơ̆ng mơ̆ng Bắc chí Nam. Ƀiădah ară anei hĭn si ngă lŏ mâo klei đăo mrâo, ñu lač klei đăo mkăn ti krah wa ƀuôn Êa Khĭt. Mục sư mâo leh ñu lač. Mục sư thực thụ mâo leh. Ƀiădah ară anei si ngă lŏ mâo mục sư mkăn ñu lač. Msĕ snăn. Ƀiădah bi ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm si ngă. Hlăm atŭt 18 si ngă ñu. Snăn jing drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu srăng hriê kơ prŏng klei soh ñu. Kyua kơ klei ngă jhat kơ čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, ơ găp anei jih pul. Snăn drei ƀuh klei anăn. Ih kâo drei ksiêm drei ƀuh yơh. Ƀiădah bi ñu kdưh kđiêng ñu kĭ hŏng kbŭt čar gŭm êngiê ya klei čiăng đăo amâo mâo dưi kăm ghă ôh. Sa čô amâodah sa boh lăn čar kâo tuôm lač lu blư̆. Ƀiădah bi ară anei si ngă ñu phát động quần chúng, ñu chống lại hlei phung dŏ đăo ñu pia Tin Lành thuần túy, đăo êngiê khual hjăn. Ñu amâo brei ôh si ngă. Snăn ñu mâo klei hŏng drei leh plah wah. Hŏng msĕ si kbŭt ala čar rŏng lăn, msĕ si Yuăn lač Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Snăn găp anei jih pul, brei drei kăp dlăng. Kơ jih klei anăn. Si ngă, arăng bi kƀĭn prŏng, arăng lač nanao. Leh anăn phung hmei tinei msĕ mơh. Jih jang klei jhat ƀai Yuăn klin knŭk kna Việt Nam. Snăn hmei mâo mă jih. Hmei hưn jih hŏng kbŭt čar gŭm, hmei hưn grăp mnĭt mmông grăp hruê ƀlĕ. Snăn kơ jih klei ngă jhat ƀai anăn, brei jih jang drei kăp dlăng. Snăn kâo dôk mĭn, ñu amâo srăng dưi hŏng kbŭt čar gŭm ôh. Yua ya ngă, hŏng drei kâo tuôm lač lu blư̆ dưi ñu. Yua ya ngă, drei jing anak Đêga ala dap kngư jih jang jing drei ƀiă. Drei điêt, drei amâo thâo yŭ ngŏ ôh. Bi hŏng arăng, ti dlông, hŏng kbŭt čar gŭm ñu amâo dưi ôh. Drei ƀuh si ngă, drei ƀuh msĕ si, kâo mă drei dliê hriê lăn ƀiă, drei ƀuh msĕ si Nga hŏng Ukraine ară anei si ngă diñu. Drei ƀuh yơh. Drei ƀuh yơh, msĕ snăn. Drei thâo yơh. Si Nga lač kơ Ukraine, leh anăn si ngă Ukraine ară anei, hlei pô dŏng tlaih, hlei pô đru, hlei pô ba msĕ si phao ktuang, hlei bi blah, hlei dơ̆ng, hlei, si ngă jing dôk anăn. Anăn drei thâo yơh. Msĕ snăn mơh drei ară anei. Si ngă Yuăn klin lač kơ drei, phung jhat, phung ƀai, phung mă. Anăn yơh. Ƀiădah bi drei si ngă, ya dŏ drei tuôm ngă kơ Yuăn, amâo mâo tuôm ngă kơ Yuăn ôh. Či drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê đuč. Čiăng klei kpă ênô, čiăng klei jăk mơak, čiăng kơ klei êngiê khual đăo hjăn đuč, ƀiădah Yuăn klin lač kơ drei si ngă. Klei anei ka brei đăo ôh, amâo brei đăo ôh. Đăo hlăm khuôn khổ dŏ, ñu pia dŏ knŭk kna Yuăn klin brei anăn yơh. Si ngă đăo anăn, drei ƀuh drei thâo ih kâo Yuăn ñu dôk tinăn. Drei ƀuh msĕ si sang Aê Diê, ƀuôn Niê Sah, Aê Sdrak si ngă. Công an, quân đội dôk ti knưl. Msĕ snăn, ñu amâo bhiăn ôh. Jing anôk ƀuôn sang ñu pia anôk lăn ala, ñu anôk lăn ala yơh. Anôk Aê Diê, ñu anôk Aê Diê. Snăn drei ƀuh hlăm anăn. Si ngă, klei đăo tinăn ñu jing găp lăn ala. Ñu roh Aê Diê phung tinăn. Bi phung ñu pia ñu, ñu jing găp Aê Diê ñu roh lăn ala. Snăn anak yang ƀuôn drei, anak ƀuôn sang drei ti krah ba ƀuôn Êkhĭt. Jing dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê, phung kpă êngiê êngiê, phung doh jăk. Snăn jing lăn ala ñu ăl snăk, ñu amâo dưi dlăng ôh. Ñu amâo mâo khăp ôh. Ñu kăm ghă, ñu amâo brei đăo, ñu lač dŏ anei dŏ dih. Đŭ ngă kriă kăn lu mta mnơ̆ng. Msĕ snăn, si ngă drei ƀuh. Ñu amâo srăng dưi ôh. Msĕ snăn. Snăn, tơdah drei lač hŏng kƀông, si ngă ñu. Ñu lač drei luar. Mčeh kơ ñu. Luar kơ ñu. Kơ jih jang phung hmei ñĕt ñu phung dôk jưh đăp ala čar Thái Lan. Y-Kuñ luar ñu lač. Y-Pher luar. Arôn luar, kâo luar ñu lač. Ƀiădah phung hmei amâo luar ôh. Amâo mâo luar ôh, arăng lač hmei sĭt. Snăn jing jih dŏ klei Yuăn ngă jhat ƀai kơ hmei, kơ diih, kơ phung hmei, mâo mă jih leh. Snăn ti mmông arăng srăng bi sĭt, leh ti mmông arăng srăng mkra kơ jih jang phung drei thâo. Arăng bi klin nao, bi klin nao, bi klin nao, leh anăn si ngă arăng srăng ngă. Snăn kơ sa hruê êdei drei srăng thâo. Yua ya ngă klei jhat ƀai ñu. Klei wê ñu, klei mnêč mtêč mtar ñu. Phung drei mâo mă jih. Jhŏng săn asei. Ñu pia ghi âm, mơĭt hriê kơ hmei tinei. Găp anei jih pul. Hlei ƀô̆ ñu, hlei rup ñu, hlei ală ñu. Phung hmei tinei thâo, leh anăn phung hmei cung cấp kơ pô mâo klei dưi ti dlông. Msĕ snăn, snăn kơ jih klei anăn. Drei ƀuh, drei thâo. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Klei jhat ƀai ñu amâo mâo mdei ôh. Ƀiădah ñu amâo srăng dưi hŏng arăng ôh. Ñu amâo srăng dưi hŏng čar gŭm ôh msĕ snăn. Snăn drei ƀuh si ngă. Ñu iêu mthưr ƀuôn sang yang ƀuôn drei djăp anôk hlei mâo klei đăo mdê mdê anei. Ñu bi rai hĕ. Ñu amâo brei drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Đăo anei, đăo dih, đăo dih ñu lač. Lu mta đăo. Ƀiădah bi hŏng arăng ñu ƀuăn dưi. Ih ƀuh mơh. Snăn kơ jih klei anăn. Kơ jih klei jhat ƀai ñu anăn. Kơ jih klei ngă ñu anăn. Ñu srăng lĕ kơ ñu pô đuč. Găp anei jih pul. Ñu srăng lĕ ñu pô đuč. Yua ya ngă, jing klei anăn lĕ ñu ƀuăn lĕ êngiê. Amâo mâo ăl čôñ, amâo mâo kăm ghă ôh. Ya klei čiăng đăo. Snăn arăng dê arăng amâo thâo blŭ lu, amâo thâo blŭ ƀiă arăng ngă hluê msĕ si ñu ƀuăn anăn. Ƀiădah bi arăng anei si ngă drei ƀuh, phát động quần chúng. Brei mjưh mdei hlei pô đăo, ñu pia đăo êngiê khual hjăn. Snăn drei ƀuh yơh. Mnêč knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, klei jhat ƀai Việt Nam ñu êdah truh ti kbŭt čar gŭm anăn msĕ snăn. Snăn ƀiădah si ngă ñu lač. Ñu lač lĕ, bóp méo sự thật, gian dối, dối trá ñu lač. Ti anôk sự thật bóp méo, ti anôk dối trá anăn amâo mâo luar ôh. Msĕ si mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă luar mơh ñu lač, ƀuh yơh. Amâo djŏ klei đăo ôh ñu lač, klei mkăn. Msĕ snăn. Jih klei anăn si ngă, arăng ƀuh jih ơ găp anei jih pul. Snăn, klei jhat ƀai knŭk kna Việt Nam. Ñu đĭ hriê kơ prŏng. Ƀiădah phung drei dôk jưh đăp ti ala čar ti Thái Lan anei, wăt diih ti Việt Nam ăt msĕ mơh. Jhŏng hưn mdah, leh jhŏng tiếp cận hŏng quốc tế, brei quốc tế nao dlăng. Ti anôk anăn, msĕ snăn ơ găp anei jih pul. Kơ jih klei anăn. Kơ jih klei anăn. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Êdah jai, êdah jai, êdah jai, êdah jai. Prŏng jai, prŏng jai, prŏng jai, prŏng jai. Si ñu srăng jing knhal tuč brei jih jang phung drei dlăng. Msĕ snăn. Snăn knhal tuč ñu pia tơdah ñu nao nao msĕ snei. Snăn diih kâo dôk mĭn. Ñu amâo srăng tồn tại ôh. Ñu amâo srăng tồn tại ôh. Drei ƀuh si ngă, drei thâo kơ bruă luar jhat ƀai knŭk kna Việt Nam. Ñu amâo srăng dưi hŏng kbŭt čar gŭm ôh. Jih klei anăn. Si ngă, phung hmei amâo thâo luar ôh. Phung hmei hưn mdah sĭt, čih sĭt, ya dŏ ñu ngă jhat ƀai kơ phung drei. Ti anôk sang Aê Diê ñu bi rai, hlei pô ñu mă phung hmei hưn sĭt. Klă sĭt, djŏ sĭt, ƀiădah ñu lač phung hmei luar. Ƀiădah msĕ si dŏ kuôn đăng dôk blŭ anei si ngă. Jih jang găp djuê drei ƀuh, drei ƀuh, drei thâo yơh. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk bi rai anak Đêga ala tăp ngưč čiăng drei. Dôk bi rai djuê Đêga drei. Nông dring drei kho anăn yơh. Drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀiădah kơ jih klei anăn, msĕ kâo lač knuê. Ñu bi rai tŭ mơh, ñu ngă jhat tŭ mơh, ƀiădah diih amâo huĭ ôh, ya ngă. Jing klei anăn hmei srăng hưn hŏng kbŭt čar gŭm, leh kbŭt čar gŭm srăng nao dlăng diih ti anôk ñu ngă jhat ƀai. Ti anôk ñu mă krư̆ kđăl, ti anôk ñu čăm biêng. Msĕ si phung ƀuôn yă hmei hưn jih. Snăn găp ni pula. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh. Ñĭt ñu, Yuăn lač rõ ràng ñu ăl êdi ti ƀuôn Êa Khĭt yơh. Ñu ăl êdi yơh. Ñu ngêñ mbêñ êdi yơh. Ñu bi rai êdi yơh, ƀiădah dŏ anăn amâo dưi ôh. Ñu pia čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, ñu amâo mâo dưi ôh, Aê Diê mgang. Tơdah anak mnuih lĕ ñu pia dlăng bruă hlăm kđeh lĕ. Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc arăng lač nanao leh. Snăn găp ni pula. Snăn kơ jih klei anăn. Phung hmei đung rup, phung hmei mtah rup jih jang phung drei ƀuh leh. Wăt hmei dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan msĕ mơh. Bruă điêt, bruă prŏng diih ƀuh jih leh. Wăt bruă anei, bruă dih, wăt mục sư dơ̆ng mơ̆ng ala čar Mi hriê mđĭ ai, hriê blŭ hrăm, hriê êmuh klei truh kơ grăp čô phung hmei mdê mdê diih ƀuh leh. Leh anăn klei čưng lĕ pah boh, anei, čưng boh hmei giao lưu ngoại giao hŏng phung Thái diih ƀuh leh. Snăn găp ni pula. Kơ jih jang klei anăn, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ñu pia một cái tổ chức, ñu lan tỏa, ñu lan rộng. Čiăng kơ jih jang čar rŏng lăn arăng thâo leh arăng công nhận drei. Msĕ snăn bruă hmei čiăng, hmei ngă, găp ni pula. Snăn kơ jih klei anăn, mmông jih leh, êlâo kâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu. Kơ phung kăp dôk dlăng đĭng hmư̆, kăp lŏ dlăng, msĕ si asăp